rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa qutil arwahi wa ghidaiha wa ala alihi wa sahbihi. Hadirin jamaah yang laki-laki yang terlihat ketampanannya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, jamaah wanita yang terlihat kecantikannya dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena apa? Karena menghiasi zikir yang dimulai pada pagi hari ini. Jamaah, wujud syukur kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala adalah salah satu kita duduk di tempat ini dengan membaca bagian daripada Al-Quranul Karim dan zikrullah, zikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Salawat juga kita sampaikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 3 Dzulhijjah 1446 Hijriah yang Allah Subhanahu wa ta'ala akan mengakhirkan daripada tahun Hijriah 1446 Hijriah ini ke tahun baru Muharram 1447 Hijriah. Usia semakin bertambah. Babun nasihat, bab tentang nasihat dalam Riyadhus Shalihin. An-nasihah adalah merupakan satu kata yang mudah kita ucapkan, biasa kita ucapkan, biasa kita keluarkan dari kita sebagai orang tua kepada anak kita, dari seorang guru pada muridnya, dari seorang yang lebih tua kepada yang lebih muda, dari seorang pemimpin kepada bawahannya, dan lain sebagainya yang digunakan untuk mengekspresikan keinginan iktikat baik seseorang terhadap orang lain yang dinasihatinya. Innamal mu'minuna ikhwah, dalam surat Al-Hujurat ayat 10, sesungguhnya orang mukmin itu bersaudara. Allah menjelaskan bahwasanya persaudaraan seorang muslim yang satu dengan muslim yang lainnya, muslim yang ada di Indonesia dengan muslim yang ada di Malaysia, muslim yang ada di dunia, kulluhum semuanya al-ikhwah, bersaudara. Karena Allah di sini berpesan bahwasanya kalau kita menguatkan ikhwah kita menguatkan tali persaudaraan atas sesama muslim dengan apa? Dengan kandungan nasihat yang ada di dalamnya, senantiasa Islam akan tegak, Islam akan jaya di hati kita, fil jasad kita, di jasad kita, di lingkungan keluarga kita, bahkan sampai dengan di lingkungan negara, bahkan di dunia. Dan bekal itu yang akan kita bawa di akhirat nanti. Wansurakum, surat Al-A'raf ayat 62, dan memberi nasihat kepadamu. Apa-apa yang ada di dalam ajaran agama Islam Allah tuangkan dalam Al-Quran dan juga disampaikan oleh baginda Nabi Muhammad SAW dalam perkataan beliau yang terhimpun dalam hadis, dalam sabda Nabi Muhammad SAW. Wa ana lakum nasihun amin. Masih dalam firman Allah surat Al-A'raf ayat 68, dan pemberi nasihat terpercaya kepada kamu. Allah memberikan nasihat kepada hambanya, kepada kita sebagai umat Nabi Muhammad SAW. Karena apa? Bayangkan, Allah begitu cintanya kepada kita, sementara kita sebagai hambanya setengah-setengah dalam mencintai Allah, setengah-setengah dalam mencintai Nabi Muhammad, setengah-setengah dalam mencintai Al-Quran. Berikan power of love kita, bukan aku lagi itu power of love ya, kekuatan cinta kita kepada Allah, kepada Nabi Muhammad, kepada Al-Quranul Karim. Kita tidak perlu berjuang seperti sahabat kita, seperti saudara kita di Palestina.
Kita hanya mendoakan. Kalau kita berjuang, payah kita, takut kita, sayang kita akan nyawa kita. Oleh karena itu, kita yang ada di Indonesia, the power of love kita keluarkan, maksimalkan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di akhir-akhir tahun 1446 Hijriah, Allah Subhanahu wa Ta'ala ternyata masih memberikan panjang umur, masih memberikan sehat walafiat kepada kita semua. Masyarul hadirin, jamaah majlis muslim maqabir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Muhammad SAW bahwasanya beliau memberikan nasihat kepada kaumnya dari orang-orang yang tua sampai anak-anak. Nabi Muhammad begitu mencintai anak-anak, bahkan sampai satu kisah ketika hari raya seorang anak terlihat begitu muramnya, begitu bersedihnya. Karena apa? Dia tidak mempunyai pakaian baru. Bersedih seorang anak itu. Di antara teman-teman yang bergembira, Nabi Muhammad melihat, ya sedih, kenapa kamu begitu bersedih? Saya tidak mempunyai pakaian baru ya Rasulullah. Sementara orang-orang tua saya begitu miskinnya. Akhirnya Rasulullah mengangkat anak tersebut sebagai anaknya, dan Rasulullah memberikan pakaian baru. Dengan begitu gembiranya anak tersebut menyambut hari raya. Bagaimana kita yang Allah berikan kekayaan, Allah berikan nikmat, Allah berikan harta benda yang patut kita syukuri. Hadirin jamaah majlis rahimahullah. Oleh karena itu, mudah-mudahan Allah senantiasa memberikan kemudahan kepada kita semuanya. Allah memberikan keberkahan kepada kita semuanya. Allah permudah segala urusan kita. PT Padusi sebagai mencari maisha, semoga Allah mudahkan dalam segala hal urusan perusahaan ini, sehingga kedepannya bisa lebih memakmurkan dan menzahirin dia semuanya. Segala niat-niat kita Allah kabulkan, Allah mudahkan urusan kita, Allah berikan kesehatan kepada kita semuanya. Dan insyaAllah beberapa hari lagi kita akan merayakan daripada Idul Adha yang merupakan hari gembira kita, Yaumun Nahar, kita yang berkelebihan rezeki, silakan kita berkurban. Yaumut Tasyrik 11, 12, 13 Zulhijjah 1446 Hijriah, kita disunahkan masih untuk berkorban, bahkan kita bertakbir. Kalimah thayyibah kita lantunkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, takbir muqayyad Yaumun Nahar wa Yaumut Tasyrik. Kita selalu bertakbir kepada Allah sehingga kita kuatkan iman Islam kita, keluarga kita semuanya. Kita semua diberikan kesehatan dan panjang umur. Bidahil karim atal karim, nastaghfirullahaladzim, nastaghfirullahaladzim. Fakal hamdu ya Allah ya maulana ya ma'bud. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu كما ينبغي لجلال عظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تغفر بها الذنوب وتصلح بها القلوب وتنطلق بها العصور وتدلل بها الصعب وعلى آله وصحبه من إليه منسوب. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمنا كما ربنا صغيرا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اجعلنا شكورا واجعلنا صبورا واجعلنا فعلا صغيرا في أعين الناس كبيرا. اللهم لك الحمد شكرا ولك المن فضلا وأنت ربنا حقا ونحن عبيد ذلك وأنت لم تزل لذلك أهلا. اللهم يا ميسر كل عسير ويا جابر كل كثير ويا صاحب كل فريق ويا مأمن كل خائف ويا مقوي كل ضعيف ويا مغني كل فقير. يسر على كل عسير فتيسير عسيرا لك يسير.
اللهم يا من لا يحتاج بيان بالتفسير حاجاتنا إليك كثير وأنت عالم بها وبصير. اللهم يسر لنا أمورنا وأمور هذه الشركة فبلغيسك وأنصر مقاصدنا. اللهم يسر لنا أمورنا وأمور هذه الشركة فبلغيسك وأنصر مقاصدنا في حاجتنا. اللهم يسر لنا أمورنا وأمور هذه الشركة فبلغيسك وأنصر مقاصدنا في حاجتنا. اللهم ارحمنا بالقرآن. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وطرف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم إن هذا البيت بيتك والحرم حرمك والأمن أمنك ومقام العين من النار. اللهم إنا نعوذ بك من الشرك والشرك والنفاق والسفاق والأهل والملل. اللهم اصل لنا تحت ظل عرشك يوم لا ظل الا ظلك. اللهم اسقنا بكاس سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم شربة لا اسمع بعدها ابدا. اللهم اجعلهم حجا مبرورا وسعيا مشكورا وذنبا مغفورا وعملا صالحا مقبولا وتجاوزا لا تمر. يا عالم ما في الصدور اخرجنا من الظلمات الى النور. ربنا هب لنا من الصالحين. ربنا هب لنا من ازواجنا وذريتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر الأسرار الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد يا أرحم الراحمين ارحمنا. وقد الفاتحة يا فرج لم يكشف يا من يعبد يا في رحم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين واهلك كفة المشركين والمنافقين. اللهم انصر إخوان المسلمين في إندونيسيا. اللهم انصر إخوان المسلمين والمجاهدين في فلسطين وفي غزة في البلدان المسلمين عامة إنك لا تخلف الميعاد. بفضل العافية سبحانك اللهم وتحية بها سلام وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. آخر الكلام الحمد لله فلا تكونن من الممترين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.